Tata ki te ruarau ngā tamariki no ngā kura puta noa I Tūranga nui a Kiwa I eke ki te wai mo te whakataetai a kura Waka ama. He kaupapa ruarā te roa, a e toru te kau ngā kapa I whakataetai atu. Ka ratau I te kola, te kaikaranga, ka ratau hoki au ki te whakaputa utoku riri katoa I runga I te wai. E mōhio tia whānui tia ana ko tēnei takiwā tētahi o ngā kāinga toa o Aotearoa mō te Waka ama, a ko te aronga matua o tēnei whakataetai kia whakatipu I ngā toa o āpōpō. I like Waka ama because it's very competitive and it's very fun. Are you good? I think so. Hei tā ngā kaiwhakarite, he whai wāhitanga nui tēnei mā ngā tamariki ki te whakamātau I o rātau pukenga me te whakataetai kia rātau anō. We've had this competition on our inter-school calendar for a few years now, just to give our tamariki an opportunity to race, because otherwise we would usually head out of town or go to nationals, and we're quite far away being here in Ikaroa-Rāwhiti. Nā te paru o te wai o te awa, kua kaha tohu ngā tamariki kia kaua rawa e kuhu ki te wai. He tauaro tēnei ki te ao Waka ama, I nārā ko te wai tonu te pūtake o tēnei hākinakina. Hioi anō I ēnei rā kua huri te wai hei hoarere nui mō ngā kaihoe o Tūranga. The condition is literally green and there's heaps of bird poops and waste, junks. It's really Paru and there's like heaps of oranges and like rubbish in it. I have like eczema and it like makes me sting from the water. I think we've become very resilient in this region because we've had to. We've had closures, we've had the opening of the sewerage valves, and we try our best to move around, but of course up the coast is somewhere else we would usually go, or out to Muriwai to find some water to train on, but they are also being affected, and so it has been really difficult. Mō rātau kua toru te koutou neki atu I te hākinakina nei, kua kitea e rātau ngā rere kētanga I roto I ngā tau. I remember this river having a lot more life in it. I remember having seasons where we had an influx of jellyfish and other ika, and we don't see that much anymore. Yeah, it's a bit sad. Ahakoa ngā rere kētanga o te taiao e ki ana ko te uranga o te rā tētahi rohe pakari rawa o Aotearoa, a e kite ana ahakoa ngā wero kei te puāwai tonu te hākinakina I konei. Rāhia tumutumu, Taioro.